tuya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo at mas dakula ng mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na Miyerkules na pagkahapon po sa Tuya Gaboz. Kami po giraray minapaabot ni na pagungumusta sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay dyan ang paglaom na sana po yaon na kita sa maray na kamugtakan. Urog na po kamong yaon dyan sa manlain-lain na evacuation centers. Naglalaom kami na nakakaraos lamang tabi sa tahaw kan kadifisilan inconveniensya. Sa paagikan sa tuyang padagos na panarig. Pasasalamat sa mahal na amang Diyos. Sana igwa naman po ning resulta sa maghapon tang pagpagal, trabaho, diskarte, hinguha, sakripisyo, sinibapa. Miyerkules gunyan, 4 de Febrero 2026. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, our Mother of Perpetual Help. Taod-taod alas 5:15 hapon. Pasalamat lamang kita kay Mama Mary. Siyempre, happy birthday sa sakuyang kapartner ko niyan sa Master Control. Nagbe-birthday ko niyan, kumpadreng Nald Baldo. Yan. The best pa ding Nald. Nakaisiso sa tuyang amigo. Si News Director Emeritus Edwin Peralta. Ray na hapon, mading Nald, happy birthday tabi sa imo. Magiging kasabay-sabay tadyan sa luwas an Mega Force Patrol. Mapaabot po ng informasyon si Pading Al, Pading Jomar, siyempre sa pangingenot ni News Chief Reporter Pading Jimmy Nasalita. Kasabay si Angel, Joshua and Karen, Manibela, Henry Mata. Master Control ang samuyang celebrator Pading Nal Baldo sa AM Band. Siyempre sa newsroom yaon dyan Ma'am Shia Leron and Nicole and Gloriani. Siyempre nagmomonitor, nagsusumada sindakan mga istorya. Kasabay pa si Jen Matthew Balyaran asin Jimos Barrios. Sa direksyon asin supervision kan samuyang ND News Director Mardela. ND hindi sumusuko. Siyempre sa IT Jerome Nico Martinez para po sa samuyang broadcast worldwide netwide via internet. Ang samuyang navigator dyan sa internet lane si Jerome Nico Martinez. Kaya nadadangog kita sa radyo, traditional mainstream radio, nahihiling kita worldwide, netwide sa internet, DCGB News Online, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Halay sa Pilipinas, maray na hapon tabi ha. So nag-arantabay dyan sa DCGB News Online, pakishare man tabi. Tanganing dakul pa sumapaabutan niya to nin informasyon, serbisyo, kalingaan asin iba pa. Musta lamang kamo dyan, Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Tapos ang satuya na suki pa, sarong suki si
Migong King Rehinaldo yan sa Bangkiruhan. Mabuhay ka mo tabi Migong King asinan familia, pati naman po si Sir Jason Gomez Puyo. Yan. Pwede ka mo tabi, mag-message ako. Ang numero ko sa cellphone 0942-670-1195. 0942-670-1195 sa Smart, and sa Globe 0966-730-115. 0966-730-115 sa Globe. So sa Smart 0942-670-1195. Pwede man sa Messenger ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez, and sa Viber account yao man po kita dyan. And sa comment section kang programa DCGB News Online, pwede man po tabi ka mo dyan. Sabi ni Sir Jason Gomez Puyo, diretso sa nakita Sir P. Marhay na hapon. And siyempre si Migong King Rehinaldo watching from Bangkiruhan. Yan. Kaso bago, nakahurun tabaga si Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol, manungod ini sa kunyan, sa sarong dakulao naman na istorya nasyonal na pinagdeliberar duman sa Congress, sa House of Representatives, sa Komitiba de Justicia, of which si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. saro sa mga vice chairman. The latest tabi, manungod sa impeachment kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Padignald, binasura kan Committee on Justice suduang reklamo kontra sa Presidente dahilan ta ito bagang so reklamo. So ipinagduwa yan, duwang grupo so nagreklamo, so Makabayan Black Buda so grupo ni Nisay. Yan. Puro tabi insufficient in substance and grounds sa agata katsubago nakahurun ta si Congressman Pido kaya lang nagbeg mo na nin dispensa ta maeroplano pasiring digdigayod sa aga na sa ng alas 9 tamas maray pong sinda mismo ang mag-explikar kayan. Kumbaga Padignald insufficient in substance, daining kunyan, daining sustansya, dainang savor, daing natok, daing siram, inubos na, daing kamanong dani, kumbaga, mga antigo. Inabot upang Padignald na terminong kamanong dani, daing ka ngayang kamanong dani, daing pakinabang, kumbaga. Puro po ito insufficient in substance na mga ipinag-file dahilan ta daiman po ni nakasabay na mga dokumentos, evidences na mapatunay na posibleng igwa mananggad ding dakulao na posibilidad na pwedeng i-impeach ang presidente. As in isa angat sa Senado, plenaryo kan Kongreso, as in isa angat sa Senado, han nasabi ng duwang impeachment complaint. Nabasura na po tabi. Yan, yan ang dakulao na istorya. Nagpuputok na ngayon. Putok na ngayon. Internet. Kuda mga TV. And sabay naman kita sa radyo. Sa aga tabi, makakahurun ta kayan si Congressman Pido kung anon mga bagay na yan dapat na masabutan ta. Coming from those na mga nakakasabot kan abogado, kongresistas tabi, mga implikasyones kayan. Okay, sige. Sa Bangkiruhan, maray na aga, o kaya maray na hapon, 9608. Bangkiruhan refilling station, sabi ni Madam Melba. Maray na aga tabi, ay maray na hapon. And then sa Gubat, Ilawod, Bakakay, 9311. Maray na hapon tabi sa Saindo. Sige, may mga istorya kita dyan sa luwag. Aramon ta daw. Al-Armario. Diyan kita kay Padingal. Al-Armario on the spot report. Kumpadring Al, marhay na hapon tabi. Go ahead na. Salamat patay nagdadakol ang demand kan mga tricycle operators, drivers as in commuters na mag-designar
ang gobyerno lokal nin kadagdagan na parada as in pick up point kan mga tricycle. Sa surat ni Rico Logroño, sarong tricycle driver sa gunian panglungsod, pigaagad ninda na magdesignar ang city government nin pick up zone sa tubangan kan Tanchuling General Hospital sa rason na dakol ang mga pasahero, lalo na ang may mga pasyente na nagsasarakay sa lugar na yan. Alagad rawa-rawa kung sain masakay dahil dainin designadong pick-up point. Oho. Matatandaan man na kan mga luminis na aldaw, may request man hali sa Barangay Taysan sa Ibalong Village. Oho. Pinaagi man sa Konseho kan Taysan na mag-designar man nin dagdag na parada ang city government kan mga tricycle o taxicle sa may gate kan Ibalong Village. Dahil sa kadakulan man kan mga pasahero, dahil na minsan nakakasakay dahil parano na kung minaagi sa Ibalong Village hali sa sentro kan Taysan. Ang mga demand na ini ang gusto man na pinag-aadalan kan sanggunian palunsod as niyan referred entero sa Committee on Public Utility. Iyon, di madagdagan lamang sa mga official na parada na kan mga tricycles, ano? Iyan ang request kan Taysan sa Ibalong Village, lalo na totoo man talaga yan pa din na pagkaaga, lalo na gulpian nagruluwas na pasahero hali sa Ibalong Village. Pero daing masakayan taparano pano na hali pa sa sentro kan Taysan. Kumbaga madagdagan pa so kunyan so mga tricycle gayon, ano? Dahil man emphasize digdi kung madagdag na yung franchise, kundi parada lang ang request kan Ibalong Village homeowners tangani na at least komportable man sinda na igwa sindang masasakayan pagluwas hali sa sendang arong pasirin sa kanya-kanyang destinasyon. Roger to that, compadre. Sige. Yan na padihan informasyon pa digdi sa luwas. Alarmario DCGB. Salamat padingal sa istorya hali dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Al-Armario on the spot report. Aber daw, diyan kita kay Chief Jimmy. Sa kuyang kumpadre. Jimmy Nasalita on the spot report. I-connectar ta. Kumpadreng Jim, Chief maray na hapon. Yes, maray na hapon pa de wara man lamang nin minakusugbot kay Mayor Caloy-Baldo kan kamalig na uminghing o tumikwil sa alkalde na magsabing gusto nila bilang magagom mag-avail kan libreng 3 hours o 24 hours room. Daing namumuso. Wala, medyo nangumun-ngumun akan i-announce ini ni Mayor Baldo sa evacuation center, lalo na sa barangay Tagaytay. Susog sa alkalde, ngunyan, Pebrero, Valentine's month, mantinido man giraray ang sayang pig-officer na konsiderasyon. Makasabi sa nadaan. Dahil problema sa saya. Dahil paning ko, ni Saro na nagkiblit sa alkalde. Oo, nasasabutan man niya ang biological needs. Dahil ka man talaga makapurma dyan sa mga evacuation centers. Yung Valentine's month bagangon yan, palipot ng palipot pati ang panahon. So, dahil na maghadit, in kaso may talagang romanit, tumikwil sa iya, tumik sa iya, ay manyay the default ang ngaran. Yan. Sagrado man. Diba nagkakahinupog sa napano, kumpadre Bayano? Pero the offer still stands. Yaon dyan.
Oh, tadyan sa kuan, dahil man dahil pwede dyan magbugtak ng conjugal room. Iyo. Maraot man ngaya. Mas maray na itong so may dignidad man. Dignidad man lamang. Takon dyan mananggad sa evacuation center, aram ang conjugal room, bantog iyan. Ang importante, suligit ang kaiba. Yan. Matamada may pangya ako dyan. Madamay pa sa kalukuhan. Masabin, kung dahil mong itinugutan alkalde na mag-check-in, dahil nga makapambabae so agom ko. 3 hours, 6 hours, o 24 hours da, okay. Mamimili palan sudo 24 oras, pwede? Depende sa imo nga, pwedeng, kuha na, for 24 hours na. Palipot-lipot lamang. Si Ram sa nakan-offer ka na alkalde. Dahil daning nakiblit lamang, kuando Wala sa man, mag-phone text ka ni message. nanunsyar niya, wala. Taragala na sa nakidampay. Sa nampay. Taragala na sa nampay. Pero- wala naman. Malay mo baka ngunya na bulan Baka. na ini. Aha. Baka igwa mananggad. Basta dahil man yan itataram ka na alkalde. Tapos all expenses paid, compadre. Oo. Gasiram sana. Niya ko, iningingan ko sa may, niya ko yun, pwede lamang dyanan. Pagamit niya. Ano daan sabi kan lalaki? Depende nga yan. Depende na sabi kan alkalde. Ako da, qualified. Ikaw pa di pwede, qualified ka. Dahil ko pa ba naapunan sa alkalde? Baka lamang 50 makaabil. nga. Makabil ka lang. Single ka ba ka? Qualified ka. Pero kung may agum ka na, tapos ibad ka iba mo, dahil pwede. Aday mapupwede. Tapos, available sa mga kwarto anytime. Niya ko sa niya ko roon. Aha. Dahil yun nga yan. Ngingodoy isa na. Ngingodoy isa na kanal konsay na. Kadakol na baga digde? Kadakol na digde? Sa kamalig, ano? Kadakol na. Yeah, Oto sa may bypass road. Aha. Oni sa may Patagaytay. Aha. Oto sa Baligang. Uy, talaga. Oni sa may Salugan. Siram. Pero ang pigaturo ni Alkalde. Ayor, ang tumbok siring sa bulkan. Baka dyan sa 6 kilometer. Kaya sa 6 kilometer danger. Dahil mapigat buga sa kao. Basta, sa media, niya ko ako pwede. Ay, qualified ka ngaya. Buda, qualified talaga kumpadre. Takay puan baga sa media, verifikado. Correct. Okay puan, tanaan mo ang serbisyo. Kay puhan. Kaya dahil makasayo man alkalde sa imo. Niya ko, so padiyong ko po. Qualified nga ito. Dahil namumuso mo yan pa din. Ano, yan na. Dahil. Pero the offer still stands. Yan dyan. 24 hours, pwede. Matinido, tama Valentine's. Iyon pa konsilo ni Ayor. Aha, niya. Yan, tabi pa din. Mga dagdag na informasyon. Happy Valentine. Thank you so much, pade. DZGB On the Spot Report. Engaging. Medyo pipa kuro konsuelo ta sa nata. Aram nindo, totoo yan. Yaon baga tata names ang biological needs kan sarong tao. Lalaki, babae. Nya yan ng mga mag-inaragom-agom, familia diyan sa evacuation centers. Nangangaipo man baga ang kaan. So, mag-inaguman baga o mag-partner. Daytaan mapupugulan because of our biological and physiological needs. Ngunyan, ang problema paano man pardon the word, pagparaos mo ka dyan sa evacuation centers. Kaya ito, siyempre, surusuan bagaan dyan, daing partisyon. Ang partisyon, paminsan, so tamong na kinutay, kinurtina. Igwa man kay ito bagang so mga modular parang box na pigdistribo kan gobyerno. Pero tal kumista day maning bubong. So mga buro box baga, totoo may mga buro box for partition pero daing bubong. Pag adwag kan katanim, ang pigagibo nito diyan. Ngunyan, igwa ning pinagdesignar ka itong mga conjugal room. Pareho man baga sa mga presuhan tatanim sa no. May conjugal, pag may conjugal visit, may room dyan na nakatalaan sa mga mag-partner-partner. Diyan sa evacuation centers,
medyo madua-dua ka man managad kung ma-avail ka mo kang conjugal room ta. Primero, siyempre ang conjugal room, bantog yan dyan, naiwan ang lugar, na check-in. Ang pagluwas nindo, ang paglaog nindo, dahil sa nasin reparo, tatanim sa ano. Pagluwas, uyan sa luwas na kampang, nagpaparakpak. Hoy! Nakapira ngayon. Mga makaraon baga sa barangay, sus Mariusip, sa sabaton ka pagkaan, pag kakaputan pantuhod mo, ilo-ilo pa sa tuhod mo. Siyempre, mamasupog mabaga, siyempre, Kaya, dahil man masyado ning nagkukanyang kaan, nag-avail, na kaito, na pinagre-reconnaissance nga ng problemang iyan. Kang panahon ka ito ni then Governor and then Congressman Joey, ang ginibo man agad, pareho na kaan mo niya na pigibo ni Mayor Caloy Baldo. Ginibo na ang kaito kang probinsya. Nag-contact ning mga mga hotels, mga lodging houses na sa probinsya, so nangangaipon ning conjugal room, tinauan ning mga tickets tatanim sa mga naroon 2018 yata ito hanggang sa 2018 kung si Governor Joey ito igon ning pinag-distribute ng mga tickets duman sa mga kumbaga mayor sa kada kwarto kan evacuation centers tas kung mga ipo duman ka mo at least may kwan man lamang may kasagkwan man lamang kumbaga day man ka mo pagkarantyawan dyan. Kaya lang si iba nagagad ticket bako man na sumisis ang kaibay. Sinikreto sa naso mga warden kumbaga sa kwarto. Boss, madam, kung ako ta. Pero dahil may pagpaisik kimisis. Ginamit, pasiring naman sa check-in. Bako man na si misis niyang kairiba. Ngunyan, uyan sa Kamalig, iyong pinag-adapter niya ni Mayor Caloy Naballo. Kaya lang, zero dahil ni nag-avail. Yan. Kaya, kumo kita baga sa radyo tatanems, kay puhan, verifikado ang impormasyon. Kay puhan, aramon takon, iyo mananggad. Kita mismo ang mag-avail. Ano, Mayor Caloy, pwede kita dyan tabi. Yan makonsuelo kung yan sa dalaga na kang kuhan kan iriba kwaranto yan. Inda ko nga kung kumusta na lamang ang kamugtakan dyan, kan mga kwanyato, kan mga evacuees, an sa indang pamuhay-muhay, ano lamang pinagluluto-luto diyan sa kusina, anong pinagigiribo pagkapon, pagkabanggi, diyan sa mga evacuation centers. May nahiling ba kita sa mga bareta, so kan sarong simana, igwa na ning sari-sari store, diyan sa may pintuan kang kunyan, harali duman sa evacuation center, o sa indang kwarto, pwede man yan tabi. Be enterprising na tabi ang mga yaon dyan dahil sana magparalaom sa ining tabang kan gobyerno may pinag-apod baga tatanems na donors fatigue. Ang gustong sabihin kan donors fatigue, ining mga nagtatarabang iabot man ang kang kadaiho na pagalan na magtabang. Kaya so kaipuhan talaga magsustinir sa diri na kuan. Tamay na may mga nagtuturo tirinda na dyan sa evacuation centers. Dahil sa nakan-arak ta, bawal baga yan dyan tabi may curfew nga ni. Yan. So halawig ining kuan, halawig pa ining sistema tang ining ngunyan sa pag alburuto na kan bulkan mayon. Sa aga nga ni baka nakalingaw, bako nga ni, tiba nakalingaw-lingaw, nakalingling na kita, apudan ta na maduman sa programa ta sa tingog kan banuan, so P-Volks. Kung magtaga-pingki kita kayan ta, baad ko nasanay na kita. Sa bagay, kita mga Bicolano tatanim, lalo Ligas Peño, Albayano, tuod na, minatangad na sana. Pero, pag minakumbagaan mo yun, na-amaze pa kita ba ko, ng pagkabanggi, gulpi pa nagiriling. We live with it, nasanay na sana kita. Bako nang pareho ka itong mga panahon, na kunyan, pag sabing tugaan mo yun, ang naglalaog, takot. Ngunyan ko may takot, may hadit, pero na nagkaigwa na ning paradigm shift pagsalida kan pagmirar kan tao na itong supagtuga kan bulkan nakaukod na kita kung paano kita ma-react duman sagko na naka-adaptar na kita sa satuyang pagbuhay-buhay kung minatugaan bulkan mayon bako nang takot an nagrinar bako nang hadit kundi
preparado na, as in adaptado na kita. Bako, isitan na ngunyan. Pag nagputok ngayon ngunyan, sa inang direksyon kang paros, minaabiso naman gobyerno, diyan ang apwak kan abo. Yan. Pag nagkuha naman, ni ngaya ang apwak kan abo, ni ngaya ang direksyon kang paros. Natuod na kita tabi. Bako na ka itong kan mga suano ibagam pag nagkuha haros ngaya, gari na iyon na, katapusan na kang kinaban. Dahil na-introducer iyan na mga paradigm shift ng kaito, sa panginot kay ito ni Governor dating Congressman Joey Sarte Salceda. Supag kunyanta, pag adaptar taning tama, we react not because of fear, but because we react nin tama por dahil tamang impormasyon ang ipipaabot sa to, as in tamang guidance ang ipipaabot sa satuya. Nag-react kita ba ko dahil sa pagpanik itong kasiributan ko, minareact na kita nin tama on how to react depende sa sitwasyon tabi. Sabi ni Migong King Reginaldo, haputon mo si Mayor Kaloy kung may free to battles. Bahala naman gayet Migong King. So partner na magdaraman kan sa indaman na butelya anatatanems. Gusto magpainit-init. Libre doon na nga ni so kwarto, aircon pa, pwedeng 24 oras. Basta so lehitimong mag-inagoman tabi. Boda mag-partner. Kung an idara mo diyan so sa imong by the way, makakadamay pa si Mayor Kaloy pagbasol. Ika ngaya alkagwete ka. Ika ngaya kasabay ka kakunayb ka ngaya kakunsaba. Naman pakiaramdam kang alkalde ko bako mo agom sa kaira. Pero kay Puan so agom lehitimo because of biological physiological needs kan sarong tawo. Di sige tabi. Oras Pilipinas, 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liverade Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liverade Pro. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide.
Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagming, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Bicol Target, Pio Fernandez. Unbelievable. Sige tabi, salamat tatanems. Endoro diretso na kita kan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Sandali, ready ko lang so ay sige kumbako ngunyan sa aga po sa tingog kan Banuan ha. Ining pinagprepara niya to na sitwasyon duman sa Iran. Dahil lang initabi na tataawanin nagkakanigong istorya pata iyan bagang Iran, saro yan na nasyon na pinagpapadalagan nin mga kleriko, Islamic State iyan tatanems. Nagrevolusyon na ang tao duman. Gabos na lugar. Pipabagsak na ang gobyerno. Ang problema tatanems na bibaradil sa mga kwan. Mga nagprotestadores. So mga survivor, sisusog pa sa ospital tatanems. Bibadil pa. So mga doktor na nag-assister duman sa mga nagkabaradil na protestadores, ididamay. O ngunyan, nagmobilize na ang Estados Unidos de America. So sa iyang armadas, yaon nakapalibot sa Iran. Yan taod-taod. Okay, sa aga na sila siguro. Taday ko na prepare digdi sa tuyang desktop so kunyan. So mga voice clips. Pambihira makakuha duman ng informasyon yun na nga yan, Islamic State, ibabagan pa talaga Islamic State, maringgis iyan. Titigbak ang mga nagkukontra sa gobyerno. Natatan nagrevolusyon na, bagsak ng ekonomiya tatanems. Ang nagyaman sana sa mga yaon sa gobyerno. Itong sara kumini. Yan, mga kumini. Tapos sa iyang mga generales. Yan. Tapos, dahil nakakakuha, pambihira makakuha ang informasyon naman na pinutol ang internet. And ang nakukuha niya itong mga sources man, mga mandiit-dit yan na clips tabi na pinag-save ko man, hali duman, mga pirated news Yan, sa aga, magdangog ka mo sa tingog kan Banuan, budas sa mga pahayag ni Presidente Donald Trump. Yan. Yan nakaposisyon na Iba ining sitwasyon na ini. Tibaad, so Iran ba ka ito, tinira na sa nuclear ko niya ninda.
So ano ini, so mga armas nuclear ninda, so sa indang mga gibuhang ka ito gabos, so laboratorio gabos kan mga nuclear armadas nuclear. Ngunyan ay tibaad magkaigo ni problema diyan sa rehiyon kan Medio Oriente. Ano? So yan ang abangan niya to tabi. Tapag pumutok iyan, baka sinriparo baga pambihirang barit ang minabuto at tatanim sa no? Pambihirang nakakakuha lang kita mga padit-dit lang na clips migaw man sa CNN International, pambihira lang mga putol-putol lang tabi ano. Sige, sa aga yan duman sa tingog kan Banwaan. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Si Joshua na Bino. Joshua Bino on the spot report. Aramunta daw kay Joshua. Joshua Bino on the spot report. Joshua, maray na hapon. Go ahead na. Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, nagpuo naman na magtungsyunar bilang bagong officer in charge kan Daraga Municipal Police Station, si Police Lieutenant Colonel Larry Nino Prepotente. Oho. Kung sa ingon niya na aldaw tabi Sir Pio, inot ng aldaw na pag-abot sa Daraga, busy tulos dahilan ta sa mga kortesiya pagbisita sa mga opisina na dapat makaisikan sa iyang pag-abot bilang bagong pamayo kan Daraga Municipal Police Station. Binisita na ni Police Lieutenant Colonel Larry Prepotente ang Executive Department ng lokal na gobyerno. Nakahuro na kaini si Mayor Victor Perete. Iyo man tulos ini Sir Pio ang naging prioridad na mapasyaran ngunyan na aldaw tangani nang makapag-huron-huron ang duwang opisyal mas mapakusugman ang pagtatabangan sa tahaw kan lokal na gobyerno asin mga kapulisan. Si Teniente Coronel Larry Prepotente na pala ano? Hali sa Ligaw. Hali sa Ligaw. Oo. And kaso udma lang kan magkaigwaman ni Resapol sa lado kan mga chief of police digi sa probinsya kan na Albay. Si Sir Ed yao na sa Pulangi, builta sa Pulangi. Si Sir Ed na Tsuteya. Okay. Kung day ako nasala Sir Pio, pang-apat nga ng beses na naging chief kang Pulangi. PNP sa Pulangi. Si Sir Ed Asuteya. Ngunyan ini si Teniente Coronel Larry na Prepotente dati man syudad kan Ligaw. Ano? Roger. Digdi na siya sa Daraga. Yan. Okay. So, kasuod iyan tabi, Sir Pio, epektibo so reshuffle as in nagkaigwa pangani na na formal turnover ceremony duman sa Albay Police Provincial Office na ang nanginot mismo as in nag-preside iyo si Albay PPO, Provincial Director, Police Colonel Noel Nunez. Iyo. Kaya sa ngunyan tabi, Sir Pio, sa inot daw bilang bagong pamayo kan Daraga PNP, talagang naglibot man sa mga opisina ining si Police Lieutenant Colonel Prepotente, parte ini kan mga initial na lakdang bilang pagtrabaho, pagfungsionar bilang pamayo kan sa pulisan sa munisipyo kan Daraga. Yan, sige. Welcome dyan sa Daraga kay Teniente Colonel Prepotente. Yan. Correct. Okay, sige. Di nagbisita na ki alkalde. Yun subago. Ayan, ora istorya na. Word of the day ngunyan ang reshuffle. Reshuffle. Pideya reshuffle. Sa PNP igwa, sa Pideya igwa man. Oho, yeah. Puro man nagkarasumir pa sa nangunyan. Tabi baga, di iyo. Di welcome dyan sa Daraga. Yes, dagdag na barata hali sa luwas, Joshua Bino. BCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Bago ang hepe kan pulis kan Daraga, Teniente Coronel Larry Prepotente. Joshua Bino on the spot report. Ang ngunyan ta nalugod ilaog ining istorya dyan sa Iran. Ano? Inutunta ining kuan nata nagkariribok sa Iran. Bagsak ang ekonomiya, tios ng gulpi. Day na kinaya kan mga tawo ang sistema kang padalagan kan liderato ni Khomeini sa Iran.
apisar na ini bagatabi Islamic State. Pag Islamic State, grabe ka istrikto yan tatanems. An ipigpapautod dyan na layi na susog sa indang relihiyon. Maringgis. Ding mga human rights yan tatanems. Nagpunsa na ini sa pagrally sa 2-3 syudad, nag-spread. Lalong nag-spread so takot dagit kan tao ta, pinutol sa internet, tanganing dahil na magkairistoryahan sa mga tao. Kaya pambihirang mo niya ang nakakaluwas na impormasyon, taday nga ng internet duman, afwera kay itong nagkapirang may Starlink. Maringgis ang protesta duman, tatanems. Tumang ang mga tao, pigbabaradil na kan kunya nagagamit na ning lethal force ang gobyerno. So mga day na puruhan na pigdadalagan sa ospital, sisurunod pa kan Islamic parang IR ano otsungaran ka ito, Islamic Republican Guard gayud ito arugaan mga soldados kan ni Khomeini. Sususugong ka pa sa ospital, titigbakong ka pa, pati sa mga doktor na minatarabang naman pigbabaradil pa. Ngunya nakabot niya sa atensyon kan Estados Unidos de America. Tagrabing kuan grabe ng pagtios ng mga tao. Bagsak ng ekonomiya, may mga istorya nga ni, manditit na impormasyon, trickle of informations na sa mga gobernantes, mga dignitaryos, nagruluwas na. Kundi di may mali-malitang kwarta, duman mali-malitang man na kwarta, pigdara na sa luwas. Pigdideposino sa manlaylay na bangko sa luwas kan Iran. Budas iba, nagdudurulag na tabi. Tatalagang kwa na, nagkakrampol na ning diit-diit so Islamic State na yon minagobernar kan Iran. Ngunyan, so Estados Unidos de America, nag-aktibar na tabi. Tayan bagang kunyan, ayan na Iran, saroan sa mga pinagkukonsiderar kan US na axis of evil. Sa ito so nagtaram kang kaitong presidente, si Obama yata ito o so nakainot pa, Clinton, or basta iyo yan. Iyan magkaarapil yan, Iran, Russia, North Korea, tapos ining Iran, nagtatabang ini sa mga militante na mga ekstremistas, arukan Hezbollah, Hamas, kaya kalaban ini kan US buda kan Israel buda mga nasyones alyados. Ngunyan si Trump kuna dahil nang kuna o niso boses ni Trump kan na interview sa kan naglulunad siya sa Air Force One na minakonfirmar na so armada kan Estados Unidos de America pasiring na dyan sa Iran ta iyon na nga nian i-dismantle na ang gobyernong maringgis kan Iran. Onitabi ang boses ni Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de America. We have a lot of ships going that direction just in case. We have a big flotilla going in that direction and we'll see what happens. We have a big force going toward Iran. I'd rather not see anything happen, but we're watching them very closely. I stopped 837 hangings on Thursday. They would have been dead. Every one of them would have been hung. This is like from 1,000 years ago. This is an ancient culture. Very smart people, by the way, but it's an ancient culture. 837, mostly young men, were going to be hung on Thursday. And I said, if you hang those people, you're going to be hit harder than you've ever been hit. We have an armada. We have a massive fleet heading in that direction, and maybe we won't have to use it. We'll see. Yan tabi so pahayag ni Donald Trump igwa ngaya kami ning massive armada. Yan pasiring dyan sa ining lugar na kan Iran. And por dahil dyan, pinagwarningan nga ni Trump itong Iran na kung magparadiretso pa ngay kamukan gibog-gibongan. Dahil ko na nga itaram kung ano ang mangyayari. Basta yaon na, massive armada. And initial kan naaraman man kang Iran, igwanin na prebentaran tatanems na kunyan na bibitayon 800 mahigit na bibitayon ko tanatay yung kultura nila, sabi ba ganay Presidente Donald Trump. So mga antigo pang kultura kay ito, mga extremist Islamic State,
bibitayon ta ito nga ni nagkon sa gobyerno. Rebelde. O yan tabi nagkadarakop ito kan mga ining soldados ni Khomeini, bibitayo na kunta na o medyo na prebentaran tabi ta iyon na nga nian natakot man gayon duman sa kani ining taramo ni ni Donald Trump, Presidente Donald Trump, pero sige pa ko niya ng kararinggisan. Taod-taod ni ba patabi ka ta si Pading Jomar may istorya pa hali diyan sa luwas Jomar Ben on the spot report. Pading Jomar, maray na hapon, kumusta man diyan sa First District? Go ahead. Salamat pa rin Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Posible pa rin Pio matawanan ng pagkakataon na makapag-tsinda. Ito bagang so mga harabo mag-tsinda sa merkado publiko kan tabako kikarni buda sira. Na perming pigdadarakop dahilan ta nasa laok sindakan 3 kilometer radius hali sa merkado publiko. Tapig babawal ba kayang kang ordinansa? Pero digdi sa bagong development, baka matugutan na sinda. Yan. Pero bakong haranihon. O naman sa rayo, baka pwede man na maski makalaog sa 3 kilometer. Pero depende pa manggirara iyan. Kung an barangay mag-apply nin talipapa. Turo talipapa ang fight. Roger, halimbawa ang barangay ngaya, mapakagay kitang talipapa digdi sa barangay ta. Kaya lang, garo ngayon laog pa kita sa 3 kilometer radius. Garo danger zone. Bawal. Danger zone. Aadalan kan lokal na gobyerno kung ako manaranihon. Halimbawa, arayo naman siguro, nasa ngilit naman sa nakan 3 kilometer. Pwede da ang tugutan, basta talipapa ang style. Bako na, basta sa namin nabararag dyan ang paratinda. Talipapa. Madangaw-dangaw pa ding Jomar duman sa kurit kan 3 kilometer. Madangaw-dangaw. Pwede na ngaya. Roger. Bali ngaya stepping on the line. Dangaw-dangaw ang fight. Dangaw. Ini ang pinag-aadalan ko niya na ordinansa ni kan chairman kan Committee on Market si City Councilor Roy Bon. Roy Bon. Susog sa iya matatawan na ni pagkakataon ini dapat kung barag sana kung sain alagad kay po nindang kaipuhan ang inisyatibo hali sa barangay so barangay mismo mag put up ning talipapa sa paagi ng ordinansa ang city government man maluwas magki-ordinansa na magre-regulate sa mga talipapa. Yan an kuan man kana hiling ta Pading Jomar tiba adlugod rumuluwas na suya na sa merkado diyan na sa mga talipapa na kuan lugod pwesto bako. Pag nagruluwas sindas wala nang mabakalan sa taga-sentro. Managad dahil nasa sa sentro maning mababakalan. Pero bako man pade haraniyon, bako man harani, suwara yung man lang, dahil man da pwedeng maka-apektar. Basta ang hiling kan city government, pag-adala na dahil maka-apektar sa bintak ang yaon sa merkado publiko. Protehido man ito. Ito nagbabayad ng legal man sa gobyerno. Bako. Muna sakop sindakang ordinansa, protehido sindakang ordinansa. Correct. Taining mga bagong ini, mabayad naman ini sa gobyerno. Yes. Pag nag-establish na kitalipapa, may bayad na sa barangay, ma-income pa sa city government. Yan. Plasada. Yan. Roger, so bali, araw kaya ang mangyayari. And magkakaigo ng public hearing sa maabot na Pebrero 19, dapit sa bagay na ini. Sa katuyuan na matapos na itong problema na sige, ang reklamo kan sa taas, taday na bibintahan, tayaon so sa baba. So sa baba man, hidensik ang pagluwas kan mga madarakop, durulakan sinda. Yan. So matapos na nga ni kaya yan,
Hibuntang ligar, pero bako duman Irayo. sa irayo manggiraray. Dangaw-dangaw. Bako nang bararag-barag kung yaong kamo sa talipapadyan kamo day na kamo pwede magbararag-barag kung sa inagilid-gilid na tinampo. Tama man. Iyo na yan ang magiging sistema. Abangan tayo kung ano ang mangyayari sa mga masunod na aldaw. Roger. Yan ang report, Jomar BM, GCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa istorya halik dyan sa tabako. Ay mga paratyenda, tama yan na maprotehiran man so yaon na lehitimo na mga paratyenda ng karne dyan sa Laogan Merkado. Now, iyon na ito tabi, balikan daw sa Iran. Nag-warning na si Presidente Donald Trump. Ano nang nangyari? Sitwasyon mo niyan tabi. Dangugunta ining sarupang nakuha niya itong pirated newsman kung ano nang sitwasyon tabi. At ang aning maimay narta, bako ining basta-basta pag nagkaigo ng full-scale war na, duman sa Iran, apektado naman ka ng kinaaban, lalong-lalo naan sa tuyang ekonomiya, supply kang petrolyo tabi. Na po tabi, nag-warning na si Presidente Donald Trump, pumundo na ngay kamo dyan Iran, kamong gobyerno dyan, grabe ang padusan nido sa mga tao, mga realistas, gigaradan, pigbibitay, unin na tabi. Dagugun pa nindo, an sa tuya pang naku ang pirated na mga news clips, halik duman sa tuyang mga sources. Look at these scenes carefully. What you are witnessing is not a rumor or speculation. It looks like the opening phase of a major war. The Iranian flag has been taken down from the Iranian embassy in London, and in its place, the old pre-revolution flag from the Shah of Iran's era has been raised. This is not a small symbolic move. This kind of action does not happen without coordination, approval, and protection. You cannot remove a flag from an embassy without local authorities allowing it. This alone sends a very dangerous message. It clearly suggests that an attack on Iran by the United States and Israel could happen at any moment. Now, look at the military buildup. Almost every major U.S. fighter jet is already positioned in the Middle East. F-15s, F-16s, F-22s, and F-35s, even F-A-18. Strike aircraft have been moved in for direct attack missions. Along with these, guided bomb systems, long-range bombers like the B-52, B-1, and B-2 are now in operational range. These are not defensive deployments. These are strike assets. On top of that, aerial refueling tankers, AWACS command aircraft like the E-3, MQ-9 Reaper drones for surveillance and targeting, and full-scale electronic warfare systems have all been deployed. These systems exist for one purpose: to blind, jam, and paralyze enemy defenses before a strike. Patriot and THAAD missile defense systems are already active, and U.S. Navy carrier strike groups and destroyers are on high alert. Iran itself has reportedly placed its forces on the highest alert level for the first time since 1979. Now ask yourself a simple question. Why bring spare parts, repair kits, logistics units, and emergency supplies at this scale if there is no plan to attack? Militaries do not move like this for political theater. This is preparation for war. At the same time, Iran is facing massive internal unrest. Officially, the internet is shut down nationwide. Debit cards, ATMs, and banking systems are reportedly not functioning. Streets are burning, protests are spreading, and security forces are firing back. Yet videos, footage, and live updates are still reaching international media. How is that possible if the internet is completely down? The answer points to satellite internet. For years, reports have suggested that satellite-based connections cannot be fully blocked. Now there are open discussions about smuggling satellite terminals and modems into Iran to keep communication alive, share footage, and coordinate protests. If this infrastructure is active, then the situation inside Iran is far more unstable than officially admitted. Israel's role should not be underestimated. Israeli F-35s are reportedly on standby, ready to take off at a moment's notice. U.S. Special Forces are already positioned across Iraq and other regional locations. The goal appears to be clear: neutralize Iran's defense systems so completely that no effective retaliation is possible. Yan tabi Now, itong sa enot na nadangog nito na pigahali na subandera kan Iran sa embahada kan London. So bandera ito kan presenting administrasyon tatanems. Sinalidahan na kasubandera kan sudating nagkakapot kan gobyerno kan Iran. Na yung gusto ko niya na ilaog duman sa Iran. Tamaringgis iningon niya na kuan na administrasyon ngunyan kan Iran. O nadagog din ito. So armadas pig describe aga tatanems. Yaon na armadas.
pati su electronic warfare nakaposisyon na tanganing i-block ang gabos na komunikasyon sa Iran ingka sumaatake na ang Estados Unidos de America kasabay sa mga nasyones aliados. Igwa pa yan tabi nin mga serye pa kitang ipapadangog sa Indo, baka duman sa tingog kan banwaan maka-akomodar yan sa aga tabi sa satuyang pagsubaybay na iyan ka na sitwasyon sa Iran. Natata pinagatawan tanin na emphasis nganing day kita mga taraka. Ta pambihira makaluwas ang ngunyan baga sa mga national and international media. Sigan hanap taman mga posibleng mga source. Arog pa lang ka na nangyayari na duman sa Medio Oriente. O pag nagkaigwa na ning full-scale war yan, pag inatake na kan US ang Iran, dahil magpasumiter. Taan latest, igwa ning mga negosasyon na nangyayari. Saro duman sa mga punto kan US, kompletamente halion ang sa indong nuclear program. May mga horror na nangyayari, pero dahil po ning kwan, dahil ning resulta pang maray. O pag nagkaigwa ning kararibukan dyan, apektado kita. Ekonomiya, estabilidad kan rehiyon Medyo Oriente, ekonomiya ta dahil tan ekonomiya ta baga, major component kan ekonomiya kan Pilipinas asin kan manasyon sa kinaaban, petrolyo. Paano nakaantabi Sige, salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon